bakunzi ba CANAAN TV ndanezerewe kandi gusubira kuronka kano kanya kugira ngo dufatanye isengesho namwe. Isengesho numva riri ku mutima wanje nuko byukuri twosengera ubugingo bwacu, twisengere kugira ngo ibicaniro byo mu mitima yacu bigume vyaka kugira ngo ijambo ry'Imana rigume muri twebwe rigwiriye, ntidusinzire kuko umwasi urabona ko ariko arasinziriza abana b'Imana cane, ariko arahiriwe uhora ari maso, arahiriwe uwo itara ryiwe ririmwo amavuta, kuko inzamba y'akabanga niyavuga mpwemu w'Imana azobwirikanwa na mpwemu wiwe amenye uko ko igihe c'umwami kigarutse. Kandi n'ubu vy'ukuri abantu bari maso barabona ibihaho bigeze. Rero nico gituma numva umuntu wese yo kwisengera kuko isi uyu munsi iriko iraturusha, ibiri mu isi biriko biratugora, biriko biratunaniza, hari ivyago, hari ubukene, hari ingwara, hari bibi vyinshi, hari gusohoza umutima, ariko arahiriwe uwitara ryo mu mutima yiwe riguma ryaka, guma ategereje. Haleluya. Bana b'Imana tugume dutegereje, umwami wacu ari hafi. Ivyo yatubwiye vyose biriko biregerana. Rero ntuzoba umuhombe, ntuzogwe mu muriro udahera, kandi umwami Imana yaritanze kugira ngo we nanje tuze turaga ubugingo budashira. Reka dusengere muri iri jambo ryo muri Matayo igice ca 25 turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'13. Umugani w'inkumi 10. Ico gihe ubwami bwo mwijuru buzosa n'inkumi 10 zajanye amatara yazo zija gusanganira umukwe. 5 muri bo bari bijuju, abandi 5 bari abanyabwenge. Kuko bya bijuju mu kujana amatara yavyo bitajanye n'amavuta, ariko abanyabwenge bo bajananye n'amavuta mu macupa yabo hamwe n'amatara yabo. Umukwe agitebaganye bose barahunyiza, barasinzira. Mu gicugu humvikana urwamo ngo nguyu umukwe nimusohoke mumusanganire. Buno za nkumi zose zirazanzamuka zitunganya amatara yazo. Bya bijuju bibwira abanyabwenge biti nimuduhese ku mavuta yanyu kuko amatara yacu ariko arazima. Ariko abanyabwenge barabishura bati pardon, kumbure ntiyodukwira twese, ivyiza nimuje kubadandaza mwigurire. Bakigiye kugura umukwe arashika, abiteguye binjirana nawe mu bukwe. Urugi rurugagwa. Mu nyuma zazini inkumi nazo ziraza ziti mwami nutwugururire. Nawe arabishura ati ndababwira ukuri sindabazi, nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi canke isaha. Amen. Bantu b'Imana, iri jambo ririko ribwirwa abantu bizeye Imana, abantu bizeye umwami. Ririko ribwirwa abapagani, ririko ribwirwa abakristo. Haleluya. Abantu benshi baragenda mu kivunge. Aya ni aya matara, itara ryaratse ryakira ubugingo bwacu twese abizeye Kristo. Haleluya. Ariko amavuta nta handi tuyabonera mu kuba maso, tuyabonera mu gusenga, tuyabonera mu kuba mwijambo, tuyabonera kugendera mu vyagezwe by'uhoraho, tukabirimbura ku murango no mwijoro. Haleluya. Abantu barakijijwe, abantu barizeye umwami, ariko ntibemera kurongorwa nawe. Kandi mu bwami nta demokrasi haba. Mu bwami ugenda uko ubwami bwategetse. Rero nawe nanje muntu w'Imana twemere kurongorwa n'amaprincipe y'ubu bwami, niho tuzobasha kuragwa ubwami bwo mwijuru.
reka rero dufatanye dusenge. Imana nyene amahoro igufashe nanjye mfashe, imitima yacu ihora ikangutse, imitima yacu ihora yiteguye. Mana data rugira byose uri mu ijuru, Mana yera, Mana nziza, muvyeyi mwiza udukunda kandi wadukunze kuva kera, kuko we ntiwemeye ko umwana w'umuntu aheranwa na Satani, ariko wemeye gutanga umwana wawe umwe w'ikinege wari upfise mu ijuru, uwo ni Yesu. Wemera kumutanga ku bwacu kugira ngo umwizera wese ntazopfe rubi, ariko azaraga ubugingo budashira. None ndasenga kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe Mwami Imana, imitima yabera ikanguke, dukangukire kurondera mu nyonga yawe no kugororoka, kuko ijambo ryawe nikora ibitubwira ngo turondere ubwami bw'Imana no kugororoka kose, ngo kubindi bisigaye byose n'inyongezo. Nico gituma nsenga ngo inyongezo ntikabuza abana b'Imana kuzoragwa ijuru. Mwemuyera mufasha mwiza ndakwinginga, murikira abantu bawe, murikira abana b'Imana, kugira ngo igicaniro cyo mu mitima yacu gihore caka. Nahise rimwe amarushwa n'amagogwa menshi, Yesu yaraduhumurije aratubwira ngo ntimutinye bane banje, ntimutinye, ndi kumwe namwe, naranesheje urupfu na kuzimu, sinzobata sinzobareka, nzobana namwe gushika ku mpera y'isi. Kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye neza ngo nitwagukunda tukitondera amajambo yawe, ngo na data azodukunda kandi wewe nawe ngo muzoza mubane natwe. None ndasenze ngo abana b'Imana bagira inyota, bagira inzara yo kurongorwa n'ibyagezwe vy'Uhoraho, kugira ngo dushobore kubana na data na mpwemu yera na Kristo, kuko abo turi kumwe nabo nta kintu na kimwe gishobora kutunyiganyiza, nta kintu na kimwe gishobora kudutera ubwoba. Ndasenze saba mpwemu yera umufasha mwiza ngo habe kuba kwe manifestation yawe mu bugingo bwa buri muntu wese ariko asengana nani. Ndasenze ngo habe connection, ndasenze ngo umuntu wese yibone umusese, ntihagire n'umwe yifata uko atari we. Amavuta yaheze asubira asenga, afuka amasenga aje imbere yawe, kuko nta n'umwe ushobora gutera umugongo. Urabivuga neza kukunda bagukunda kandi abakurondera ubudahumeka ubiyereka. Nta muntu n'umwe wihisha, we wuzuye imbabazi, wuzuye urukundo, wuzuye ubuntu, wowe utebakura kari kukwitira kugira neza. Wa Mana we, ndasenze ngo ukangure imitima y'abakobwa n'abahungu bawe, sore n'inkumi bose bakanguke, kuko isi yuzuyemwo umwiza w'icuraburindi. Ariko ndagushimira mukunzi mwiza ko wagira umuco umurika, kandi uyu munsi abemeye kugendera mu muco wawe bose bagendera habona. Uri uwo kwizegwa, ndabizi uri uwo kwizigirwa, uri umugwaneza kandi uri umunyabuntu. Reka Mana unyemerere abana b'Imana, imitima yawe ihinduke kandi ihindukirire Imana, ihinduke kandi ihindukirire kurondera mu nyonga yawe, kuko ariho honyine dutabarirwa kandi tukagirirwa neza. Ega Satani nta wundi mugamba afise, kandi atsinda nta n'ikindi cyamukuye yari yazanywe no kwiba no kwica no gutikiza. Ariko hahimbazwe Kristo umwana w'Imana nzima, we nta kindi cyamukuye mw'ijuru, yaje gutanga ubugingo kandi ngo abutange busagutse, kandi abemeye kwakira ubwo bugingo nukure barakomera, kuko bakomezwa n'ijambo ry'Imana, bakomezwa n'ihumure ry'Umwami. Aduhumuriza buri munsi ngo ntimutinye, nawe ibitinyishije bihari ntimutinye, ndababona, ntimutinye, ndabapfumba, ntimutinye, nawe ari biteye ubwoba byo mw'ijoro ntaco bizobatwara. Ukwezi ntikuzodutera ubwoba mw'ijoro, kandi n'izuba ntirizoduturira, ko turi hejuru, uri hejuru yacu mukunzi mwiza, udutwikirije umwumvuri wawe. Turinde imvura y'umuhindo, turinde icago n'ikibi cyose, kuko udukunda. Uri umwami yadupfiriye, uri umwami yadukunze, uri umwami, kuko wowe ubwawe Mwami Imana warivugiye ko atamunezero wogira umwana w'umuntu yarazimiye, ariko umunezero wawe nuko uzobana n'umwana w'umuntu iteka ryose. None Mana y'imbabazi n'imbaraga, reka imitima yabenshi ikanguke, ntibamere nk'abakobwa b'ibijuju batwaye amata atagira amavuta. Umukwaje ntibaronka ico bashobora kwinjirana, hama baje kudodora bavuye kuyarondera, nukuri ntibashoboye kugururirwa. Nukuri nyuma y'urupfu nta kubabarirwa, kandi nyuma y'inzamba nukuri umuntu wese azokwitangira amaraso yiwe. Ariko uyu munsi amaraso yawe aracari aratemba, ariko areza, ariko aratunganya. Urateze ibiganza bitegeye abakuza ko bose, kuko wowe ubwawe urabivuga neza ngo abarushe n'abaremerewe nibaze kuri wowe ubagirire neza. Mbega ubwo rukundo, mbega iyo neza, mbega ubwo buntu. Ninde wundi yo kwemera kwikorera imitwaro y'abari mw'isi atari wewe?
rukundo rwacu mahoro yacu turagushima cyane turakunezererewe uri umwizigirwa uri igitangaza none ndasenga saba mpwemu yera ureka inzuzi rero z'ubugingo zikomeze gutemba ureka amavuta yo gutoneshwa atembe ku muntu wese ariko arasengana naje kumwe yatemba ku mutwe wa Aroni agashoka ku bwangwa bwiwe no ku bisozo yiwe reka amavuta atembe reka ibyapfuye bizuke reka amateka yabesha ahinduke kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe ewe wamana we nitwike bagura dusabike byinshi ukabiduhera ubuntu mukonze neza ku mugambi wawe ari mwiza ku mwana w'umuntu nerushitse umugambi wawe mwiza ku bantu bawe hama icyubahiro gikomeze kuba icawe muri byose na hose mu izina ry'umwami wanje Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise amen mwarahezagiwe mugira umunsi mwiza.